Moli le nganga whaktai, le nganga mawala lava, moli nganga whaktai te maa apostolo, ia molo ua manoa, whaktai moli a manoa, kai moli a mana ia le li. Hallelujah, ia whatalofa, ili tatua au ngasa ili tai au, ita maitia au ngasa o malama, whatalofa ili te maa apostolo, ia pole pole a onga le au ngasa, ia whatalofa le ofisa le au ngasa, Paya amasa o malava. Ia mata mai tia amasa o malava. A mata mai lava isi au pito matua. Ia si o lava isi au pito I titi. Ia leli. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you. Hallelujah. Ale. Tato tale nei taia. O te no. O mana fai tau lau tala neba ia so atoa a tonu fo iwa malama lama o mai tatou ia wale tala la amasa ia fo ese ato toa o ia inale ato toa ia mesu te tatou tama ia e hala le upo le tua ia o tu ia ile nei tai au ia e whaunga ina fo ia pole ala wase mea o amai ele ali ia e soso ani ai Ili tatua o masai ili tai au ia mi ia le atua tala lea o masai ili tai au maua mai lea ili maatai o mta upue fitu e ono lava fai upu e ono lava fai upu e whapea fai mai awa tau te whaamasino atu ina nei whaamasino ina mai o tau Hallelujah A wala whamasinonga tau te whamasino I nā tuai. E whamasino I nā mai ai o tō. O le fua foi tau te fua I nā tuai. E fua I nā mai ai I ate o tō. Whai mai, se a se mea e te whai atuai. Se a mea e te whai atuai lo uso. E se fasila au. I fasila au I lo le mata lo uso. Ai tele I loe, oele o te poto, I lo lava mata. Hallelujah. Pe whape fia foi, ona e whai atu lo uso. So maia, so e ese, le fasila ai lo mata. Fauta, o iai lava le o te poto, I lo lava mata. Hallelujah. Fai mai le si fai, fai mai. O oe nā le pepelo. Hallelujah. Le muaitinai. Le o tupoto I lo lava mata. Hallelujah. Ona e lo ai lea. Ona e o ese ina atu. Le fasila au. I le mata. O lo lava uso. Hallelujah. E whamai le whai upo e ono. Awa tau te amatu. Hallelujah. Awa tau te amatu le paia I uli. Awa foi tau te amatu. Le penina I lomo apua. Ne o lato soli ai o lato bai. Hallelujah. Ma le leu mai. I le sai ia hani o tolu. Hallelujah. Gloria. Manaia ia. Upo Yesu. O lo whaawawi na pia lava na launga. Fai mai le mta upo lima. Mta upo ono. Ia lewa o mai le mata upo e fitu. Fai mai, awa e te whaamasino atu. Hallelujah, fai mai le whai mua ma le lua. Fai mai, awa e te whaamasino atu. Ina nei whaamasino ina mai o tō. Awa le whaamasinonga, tau te whaamasino ina atu ai. E whaamasino ina mai ai o tō. O le fua I tau te fua I nā tuai. E fua ina mai ai o tau. Hei mai, aua. Aua tau te whaamasino I nā tuai. Hallelujah. O le aua le sau I wha mai. E sā. Don't. E sā. E sā. E sā le whaamasino atu. Hallelujah. O te tantala lama au ia moa. Hallelujah. E sā. E sā le whaamasino atu. E le fina ngalo le atua. E le whaamasino atu. Hallelujah. E meha le atua e whai. O le whaamasino a. Hallelujah. E le whai al tanga
esi o le whanau le awhawhine po le atali i le mese se ua whai. Ai au o na whaasao. Le mea le whai le atali. Le whaasao le upo le atua. I le whina ngalo o le atua. Aleluia. Glory, aleluia. O loa whaata mai i. O le tangata whaamawalunga. Wa manatu I whalava ia. Wa atu atua. Wa na whai ale whaamasinonga. Aleluia. Aleluia. O le ata. O le tangata whamai. Ua nofo I le nofo le whaamasino. Aleluia. Wa ia whai ale whaamasinonga. O le vāo tangata e to lua. O le whaamasino. Ma le tangata e tali mai le whaamasino. Aleluia. Glory, hallelujah, Jesus. E tāpuni le mtau pue lima I le launga Yesu. O lo whaoa o Yesu whapea. Whai whalelea au tō wāmio. Ia whapea au tō wāmio. O lo o tō ta mā o I le langi. Hallelujah. Glory, hallelujah, Jesus. E whamai le mtau pue. E ono. O lo whai o lama I le popole. Aleluia. Lo whai o lama I le popole. E ala na popole le tangata. Ona e se sele mea lai whaamua mua le tangata. E whamai le whai upo e tolu suma le tolu. O le mita upo le ono whamai. A ia o tau wae sa ili le maa lo le atua. Malana ami o tonu. Ona whaapoko I na mai ai lea. O mea o malava iate o tau. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. E fōlinga mai. E fōlinga mai. Ele ai se ami o tonu. O iai le whaamasinonga lea. O le whaamasinonga I le tangata o nofo e whai le whaamasinonga. Ma le o lo tali mai le whaamasinonga. O lona winga a whai ala e se le fua ina atu o le whaamasino. O le ase se foi. Ma le tali o le a tali mai ai. Aleluia. Ia le tua. O le tau whaamawalaloina. E le tangata o whaamawalunga. O le tangata fiasili. Le tangata tau I masui. Le tangata ele ino le mama le isi o na uso a le tangata. E wa le ai sa loto whaamawalalo iai. Wa whai ai le whaamasinonga. Hallelujah. Glory Jesus. Hallelujah. Wa le ai sa lofa o iai. Hallelujah. Wa ia whai le whaamasinonga. Wa le alofa ai le isi o na uso. Wa ma ai fafo. Ai wa le ma ai tutonu. O le whinangao leo Yesu. E le whaamasino Yesu I fafo. E whaamasino I tutonu. Hallelujah. Glory Jesus. Hallelujah. Whai mai le whai upu e tolu. Whaama le lima. Whai mai. Se ale mea. E te wa ai atu ai si whasi la au. I le mata o lo lama usu. Ai te le wa ai le utupoto. I lo lama mata. Hallelujah. Pe wha foi. Hallelujah. Lord Jesus. Pe wha foi. Ona e whai ati lo uso. So maia. So e sele o fasina au I lo mata. Ai te le I lo ai oe. Ona ave e sele o tupoto. I lo lava mata. O oe na le pepelo. Ia e mua e tiai. Le o tupoto. I lo lava mata. Ona e ue se ina tuai lea. O le fasila au. I le mata o lo uso. O lo tauma I. Le fasila au. Male utupoto. Aleluia. O le utupoto. O lo iai tama tutua. Ma tama apostol. E malama I le upu leo le utupoto. E le fale Samoa. E o lo iai le la au le ta o le utupoto. O le la au te le. Mai mamafa. E whapea. O le la au le. E whaamalosi ai lunga. O le fale a lunga. O le fale Samoa. Aleluia. E te le. Toi mamafa. Le fai mai upu le fai mai. Pe whape
whia, ona e whai atu lo uso, tu mai ia, so e ese, e fasila au, I lo mata, ai e wha auta foi, o iai le utu poto, I lo lava mata. Aleluia! A whawinga whaleanganga, a o whawinga whaleanganga le nei, e fasila au ma le utu poto. Whateite, a whapea o au, a o sina lea. Aleluia! O aga, lea le utu poto I lo mata. Aleluia! Ua o whamawanunga, I lo uso ia sina, o laia I fasila au whateita inga, whapea o sina, o vai atu. O sina lai whaia ni sala. Aleluia! O vai whale tangata. Awa, o kwa ke lea o la ua misala la kwhea lua I maa. Aleluia! Te lea la o la misala le kwhea lua I maa. Wa o nofula, whaamasino lo uso. Ai wale mua, o wa a ia a awia. Ile mea le te kwhea lua I maa. Aleluia! Hallelujah, Jesus. Ai whamai le sa o I whamai. O e nā le pelo. Ia e muai. Tia I le utu poto. I lo lama mata. Aleluia. Ona e tu e seina atuai lea. Pe eo e seina atuai. Le fasina au le mata o lo usu. O lana winga. Ia mua. Ona o mai sea le o ngala au te le. Po le amsa te le lai atea. Ona o nofo lea. Ma ame e sele. Whaamasino le isi. Ai le o le whina ngalo lea le atua. E le o sa o mea lea. O le atua ana te whaia le whaamasino. Pero inga, e tau mai e foi o le pepelo. O le si foi mea mamafa lea o le pepelo. Aleluia, o le si ame mamafa lea. O le pepelo. Aleluia. Ai whai mai le whai upo e ono. Whai mai, awa tō te abatu. Aleluia. Awa tō te abatu le paia I uli. Awa tō te abatu le mea paia I uli. Awa foi tō te abatu penina I luma o pua. Nei o lato soli ai o lato vai. Aleluia. I le liu mai. I le sae ia ai o tō. O le okulia. O mea paia. O mea ua sa lava. Mo le atua. Wana o si taulanga. Aleluia. O e ua filifilia. O e ua whaapaiaina. O e ua whaamamaina. Aleluia. Aleluia. O le upule o le oli. O le tangata lato tele iloa. Lato tele sapaia. Le tala le lei. O le tangata e tō mamaina ia I lato. Lo lato wala awina. Aleluia. Glory to Jesus. E sawa I ma le penina. O le o tatou wo I manuia o le malo. Penina. O le penina I o te whaatusaina lea. O le mauoa. Tangata I tele ana mea. O le oa. A tau le penina. O le mea I ana ngata. E te lelo na velu lai ai. Aleluia. O mea loloto le malo le atua. O le penina. E lei loa e le puaa. Tulo. E lei loa. E lei loa e le puaa le lei. Ma le tāua o le penina. E soli ai o lātou vai. Hallelujah, Jesus. Glory, hallelujah. O manuia I o le malo le atua. O le penina. E whape foi o e maa. O tāua o le penina I lunga o le atua. Glory, Jesus. O le manino I o upu a fionga le atua. Hallelujah. O le tangata. E whaila na whaamasinonga I le maainga tangata. Whaila na whaamasinonga I whapo. Aleluia. Aleo whawa. Aleo whaamala malama mai a o onga Yesu. Whamai, aua tātou te whaamasino atu. Ina nei whaamasino ina mai I tātou. A wale whaamasino ngai whaamasino ina atu ai.
e whaamasino i nā ai tātou. Whamaile luka e ono whai upu e tōle sumai fitu. O lo iai upu e whapea. Aua tau te whaamasino i nā atu. Ina ia le whaamasino i nā mai o tō. Aua tau te whaasala atu. Ona le whaasala mai leo o tō. A ia o tō whaamangalo atu. Ona whaamangalo i nā mai ai lea i tātou. O manino lava upu a fionga le atua. Ma le ao mai o Yesu. E whaapea foi ai tātou. Awane o tātou whaamasino atu. O le whaamasinonga. O na o le atua lama e atua. O le atua iai le atua. E atua oia. O ia na te whaia le whaamasinonga. Ni ia le atua. Ai o sa o onga tā ua na o maua mai le tātou tala i le nei tai au. E whaapea. Pa mai le atu. Aua to te whaamasino atu. O se o onga moa au o maua mai le tala i le whai tau atu. O le whaamasino mai le o sa mea lea. Mea lea le atu. Aua nei o whaamasino atu lo uso. O lo tuangane. O e lava se tasi aua nei o whaamasino atu ia i le mai no mata. Po le ali mea o tusupu ai le nā tangata. O le nā uso le tangata. Aua nei o whaia aua. Aua e sā. E sā e leo le whina ngalo leo le atua. A whai o te whaamasino e lo uso. Ua au le alofa iai. Ua au tau whaata marina lo uso. Aleluia. Ua au whaama walunga. Ua le aisa o se male lei ma se mawha. Ma se mafi sota inga le lei ma lo uso le tangata. Pe a whai o te whai ale whaamasino. Whaftai le tua i lana upu. Wa awa mai moa ai. Ia ia le tua. Whaamuina le silafa le li. Whaftai mo lo ua manoa. Tui nāti le tama apostoli. Ia le li. Whaamasino. O le nofoa e whaamasino. Nā te avatu le taui i tangata i lana mea le whai. Nā te le whaasalaina. Matara Yesu. O te le isau e whaasala le rarola. Ai a ora le rarola miata. O le nofoa, o le upula le whaamasino. Po le whaamasino. The difference between attachment and discernment. O se a no for whaamasino. O le no foa e sa mwere upo le ngana tuspa i o le pima. E nā te avatu le tauna. I le mea na whai e le tangata. O le ala whaamamafa Yesu. O le launga whaamuia ma le launga whaaua. O mea e whai ma mea aua le whaia. Nga leu whaataatia le ata o le malo. Le wā matana mai le whaamai. E o ai tutonu tātou le malo. Me tātou te mau ai me tātou whaamnianga tau le malo, me tau le kingdom prosperity. Mana tua e sen whaavai te uwhale i tutonu le malo. E sen whaavai tātou te mau ai whaamnianga le malo. O le whaamnianga tātou te uwhale, o le whaavai tātou te uwhale i tutonu le malo le atua. O le salamo. And this is the first message of the gospel. Ma o fe au mua e leo le malo le tu fe au mua le sawi su e ma na sa mua au mai na le ma foi na u fa i to e longa i te afo e te sala mo ta un suilo ma o fa pa e ro winga le sala mo ole you go back to the original, the place of originality o lo to e fo i le upu i le atu o lo to ma le liu o ma fa fa o te e te le fo i atu e se me tari ai. O le whaamaira na te saua te tonu, na e maua leo whaamanianga na maho. Na e mai e lunga me e tonu tau koe ono. O le giving, pray and fasting. This is three keys to open heaven. E te maua me tau le langi mātama. O i nara, e te aru iai, ano le whaamaira. E te vai atu ai o mai mea.
E le kau suea. E se male wealth le te whainga rena. E te vai o le umia ke owa kaimi e maro male umia te whainga rena. Te telefone nao le tamau ai ngoi. E se rā male mele. O lo walu i le fōa ai male te talo male ana pongu. Le ama prosperity means o whaminianga e mawa tanga te usu tai. I le ufu o le atua. Sa te te inga. Na mau e apere amore tamau ai ngai lona whātua tua. Na mau e yopo tamau ai ngai lona miutonu. Na mau e Yosefa tamau ai ngai ranga ui mea tau le suffering. Sa whātanga e le atua. A o mera i e whātanga o ne a mai. Le waila i a ora i mea i e tonu. Nanga i le whaino e se esa mea i e tonu. O le giving, o le fasting, o le praying. O le matitano, o le anapongi, o le fōwa. O mea i a ea sa ili le maro, a sa ili le atua. E te aruatu sa utamani. Sau le whare, e o mai ana ato. E le pia mele tina ai na ai te whenga reu. E maua le ore ore. Le rawa o mai, au e te popoli. Wha mua mua le atua e lor mamoni. Le tamau a inga. A ara na popoli, ona wele au na i le atua e tasi. O le atua le. Ai popoli, lono winga o le te au na i le atua. Ma lea, e ta aua le tamau a inga. So swani. Ai awane i ave i aino wha mua. Ona ni te ua ave ma mea wane no whaina e wa e leino ai atua. Era mo saule lisi, o me whai. O te whamanuia tangata e roto mawarango. Whai na. O te whamanuia tangata e whanua noa. O te whamanuia sa wele lisi. Ari ara o saule lisi o aua. Le sila le me whaasa. Tanu ai. Ona e le me whaina e whaia le tau. Agore. Whameltana Ioane fitu whai polisu whameltana Yesu. Aua tō te so na whaamasino. Ai a whaia le whaamasino na tonu. O le whaamasino na tonu. O le whaamasino le whaamasino le leanga. O tātou, na o le leanga e whaamasino. O le si, e mwhaina e whaisa tau e whaamasino. E te re mwhaina e whaia tau e tangata le whaia le mele le. To e whaia le mele a. E le whaate e whaia anga o leanga yo. Ai kau ia koe hau ne. Lea yo le atua na te avatu le tau. Tusara, mera e whaasai, e ane tere whaia e whaia le tau e tangata le whaia le mele le. E tere whaia fo le tau e tangata le whaia le mele a. E le whaasala ina mai le. Aia, ai na te avatu le tau. E rao whaasolo mai, e wa mai laro i peo na mai e ne tara tus. Whaasolo mai lea mai e. Ono o nā tau ia o mai whaamasino. E pauan mele o mai e, nā tau tere i lole value. Nā tau tere appreciating ma. Mea o maro. Ka mai la, mana tua oi, o mea ia. E vārea. Lera mai e Yesu, le maile, mana pua. Peo na mai e tusia peteru. O le maile to e fo ilo na pua i. O le pua to e fo ilo na lo para. Fa whaingo fi, o le vārea to e fo ilo na varea. E le ilo e mea ia e lua. Le tā ua o le tana le le. O mea pa ia o le tana le le. Nā tau te le ilo le value po le upu. Mana tā ua le, wha mai ranga o mea ia. O mea ia, e toi whaasanga mai, toi e whi ai. E toi whaasanga mai, i ati tātou. Ai wha mai nā tāna le, a mai nā tāna Yesu, mea rā kau te le appreciate na pati teima. A vena mai real estate, o le weekend. Te vai e whaapere pele ara e mo estate, o whai au. A vena o estate le pua, e sori vai. Na te rei lore mea reka te whaapere pele, e lama mea le oro komo oi. O le maoi foi o tonu. E rā tau te rei lore tā ua, le maua runga o le rorotu. O no, o rā tau e whamasino. E rā tau te whaasanga mai. Lea rā whamai, e sui le mea ave iai. A rā tu so olo i mea rā whai tangata e o le sui le o sisi whai. E sui sisi mea, o rā o ngano mau mai, o le eu. O le eu, o le upule o le eu. O e te ratu e o so koe, eu mai. Eu mai. Lau e o e oi. O le ua fua, o le fua le ua. Deus que faz família,
O le ala o fa inga fa. O le ala o fa inga fa. O lo wale ale fa sino man le sa. O lo wale ale fa sino. Ale wa sa wale ale fa sino. Ale wa sa o mai ate fa sino ale le o ma ui au le. Ya suela kusi le pero foi ta bien. Suela kusi le. Mo ko li toro ta ko. Kaya Vaisulu wa kamtari no Talosaga mo i mga tuli. Ela tama fai ta watu ia fai o no ma fai ko fiti. Ai pentai o fai fi na ngale auso. Le wa mai tono le kalesia. Le o fai fi na ngale auso. Pa o fai ale mea i luma o le ta to. Lo ki kilo mai la o le ta to mo la fa i uma au le fai se au. O le famsino le kalesia. O le o ma o i ka kasi. Pa ma na o le fiti. O le nei. O to ma tu asa se ma. Ina o e mo via le famsino ma. Lumo e le fa lai. O famsino lai o le fa le male. E le fa lai. Ke le no tala le. Na kala le male. Ina o ia te o to fi na mo le tasi le tasi. To ke le o sa I e le anga le anga sia. To ke le o sa I sia pe anga o ia o to. Pero pe ke la ku ibo ma o ia o fa. O la la vam sino mai fa. Ba ile o ku ale. Dal me ke le o sa I. O la fa ai. Dal me to ke le o sa I pe anga o ia o to. Amen. Ele mau sa mo ko na e mo ko I ko I siar me tele o sa I ai sta anga wi to ko fam sino ana tala ta fa ori fam sino ana tala ta ai Yesu le o fai mai le ko le ko ta siar me tele o sa I pe anga wi to Atu mana tuar tuar ya o ma da ko ma sa le wa o ma ta to o ma sa le o ko le o sa I ta ma o ya e se fa ga ta le me o ma wa vidi ta vidi le o le sa I ma fa le o ku le fa I la ko ga le ke ya ba o mo ri al fam sino wa be per cui questa metà pa asialmente tu che ne lo sai che ama via ama te me va per qui a questa via un po' le alleluia questa è un po' le te lo fai a Yesu vai la tala lì ama via me o fa dia me ale fa me o sa la tu si ma o tanto no te mi fa tamale o tanti o capo va vai pe le ma fo forte o sta e o mo fu masa sai a veces que ye pese que va pivo sai lo o fai lo fa sino a oi te lo fai lo che lo tu hai pa ia ma o me fa lo le ela que não foi lá no dia é que vai aqui no logo tu olha que apoia ele o todo mal lá o apoia ele né que apoia ele foi fazer no ovo olha foi fazer se não vai ter ninguém é mas tu olha menina tá tu isso lá tu se lá já popor não tá o logo vai então tu se ele o sea uma vamos morrer ele o sea uma é sempre o capture of Samoa. Orang tahu berdua dia tak mahu fight awak tu masih si dia pun mau berdua. Apa? Oh sorry. Awak tu tifa ilo mata ilo tu tahu ile mata buat faktor dua. Ilo tak tahu beri maman. Boleh tifa tu ilo dia que mga yang mamali itu kena yang fight dia yo. Onga ke roi ma matu su pa mara foi poitua wa foi o watu se tangata yo to fa ko toma mani mama aulo yo na lima
ma o pupura ai ua tu foi se tangata pativa ma le o pulea o no to fa ro ro ile le o ia o pula fa le ia ina la ia oi le nei ai fa ia ki le tangata pativa na tu ia oi na ke no foi nei ilaro ile le tu o yo mai vai va si no vale fa ia tangata le o fa tangata te mi tangata fa mai o fa ale fai fuori la tua io le tue da te ho le se ne dico la a fai anche ma non fa mallo tua che tua di o Gesù Cristo ma mallo sì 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 o bella lì ma o fatti poi vedere io ho io amen o io non ho fatto a usare ile manatuana tu io awala tu fa masi tu ile tu al fasino sawala tu na fa mangio au mena o tele ile pa no le mena mai saura o na fai o mama au ma ta kalina iliva ya ke au o yo ta kalina mau pari na utu mena sani no mai lawa manatu e fea Você não olha, a festa está matando essa uma lá na água, está uma fumaça. Ei, agora tu lá vai uma tarata aí, foi funcionou, funcionou. Saúde, ah, agora vai para cá. Aleluia. Lá se da fia que mana wa ni dia o tu ai o está na cara que te leva na tua mão para eu pois don't church au asa tu ai isso vamos lá meu todo amém deu outra coisa vai vou ele facilitar ao le matar facilitar ao le vai olha tu botou le meter ava mai tele tu la sala ale o wal fa si le fasila awal fa ya le na ni ka tu le tua o mai se awali e mo mo po tanto io fa fa o le fa sai ai o le va no que su va de la sa ta lo du mal ma sa yesu ai o le va ma le ko fusi mai fini ni ko mo Rai manatu Yesu. Ele momoe la unire il polso e lo si fine po e va pena voi si è un pochino. Amen. Ai o mai la parla le ma o ma si no ala o fai la matto va si no. Vai mo si ka vai ma. Vai fa si no ma mo si tu spaia. Ka ta o mo la ai le o ta o Yesu. Ah, o tu ngai so ia ta mo la rami ai le o le ta o Yesu. Ale wa o Yesu ya ta. Au tu ka. Tu le tu fa si no. Nella le mi sei ka le si. La tu tu va vai ti ka si o fa ta la fa fa si no. La va na o fa ti fa si no. Vai o tala tu si fa si no era o ia la. Vai lá para o senhor, vai olhar para o senhor, eu vou lhe informar se eu estou no filho, estou fora e a honra isso, o isso, a honra todo família, a manuia ele, o que ele o are Garcia, o filho, o doutor Nata, ele fuso é Garcia, a lá não se vai de Garcia, ele fuso. Lai fa yu puli simis. Amen. Awal fa pe ana. Amen. Ai da awal fa ya usi mo ya awal. Mai mo ta to. Don't judge. Okay, peace family. Ka wa ka pula Yesu. Mai Yesu. Ya ila sisi o to na fa ya awal ga mai fine ne sa nam sa. Don't you?
Ai mai kararewa, au mako mai ko rala fai, rala fai si o al rige. Ai rasa si o to ni sana misa, to mi dora. Ai maka mai ko ina. Mai. Ai maka mai ko ina ta. Ko na ko ina pa ka. Ni lo ni sa. Apa taman ko ina yo ai Lauga. Kasi mo ko. Obey God. Yeah, I'm here to Awa tote whaamasino, au tu ina rei whaamasino ina, au to, hallelujah. Lua, awa whaamasino, tote whaamasino, ina tuai, whaamasino, ina ai au to. Ole fua te mua, ina tuai, e toi fua, ina mai, ai, ia te au to, hallelujah. E tu vai atu ai se whasila au le matala uso. Ai te lei lo e oe lau tupoto e lau lava mato. Aleluia. Wha. Pe wha pe whea whai ana e whai atu e lau uso. Tu mai ia so eo e se le whasila au e lau mata. Whaauta whai, I lau lava mata, leo te puto. Mima, o oe nā le pepero, ia e muai tiai I te poto, I lo lava mata, ana I loa le lei ai lea, e eo e se ena atu, le whasi la au, I le mata, o lo uso. Amen. Awa o tau te a watu le mea pa ia I uli awa foi tau te lafo a o tau penina I luma o pua. You not George. Na I la tau soli ai. You not George. You not George. Show love. Show good. Show patience. Show kindness. Show goodness. Show faithfulness and gentleness and self-control. Hallelujah. Put your hand in the hand of the man who feels the water. Put your hand in the hand of the man who calmed the sea. Take a look at yourself and you can look at others differently. Put your hand in the hand of the man of Galilee. Put your hand in the hand of the man who stilled the water. Put your hand in the hand of the man who calmed the sea. Take a look at yourself and you can look at others differently. Put your hand in the hand of the man of Galilee. Rafa Jesus.
Awa e lei o ia, awa e whamaulanga lona lofa, sa lofa. Awa le whamasino atu, awa le whamasino atu. Ia le li. O le whamasino atu, ma le faithful le tala les tangata. It all comes from the heart. It's all from your loto, so an encouragement for us, me upapalo. Kia tele la whionga, a ke riso, it's tōni a te oto, ni e tato, fo mai e wholele, e awa tato te whamasino. If I don't want to be judged by people, I shouldn't judge other people. Let God do the judging. Hallelujah. Don't judge or you too will be judged. For me, this is a reminder to not judge others and to treat people how you want to be treated, because at the end of the day, the only judgment that matters is the Lord's. Hallelujah. Do not judge or you too will be judged. This means do not judge because no one is perfect. But focus on fixing your own mistakes. And if we fix our own mistakes, we can help others fix theirs by showing love and God's respect. Don't judge others by what they look like or their colors, because you never know what they're capable of. Instead of judging others, we should fix our own mistakes. Hallelujah. I want to tato whamasino atu. O le wai ele whamasino ngasini le o Yesu ke riso. So e mo i whalava o e pe whai mamano loto o na Yesu ele o le isi. A whai e te whia whamasino atu i le isi tangata. So angala e whai, awa, whamela whiong pai le tua. O le fua e te fua ina atu ai. E to e fua ina ai oi. Amene. Ao le aso whamasino ai tato, e le whapere sau oi whamasino au, e tūlava au luma le atua. E tūlava oi mo oi, e tūlava Dorothy mo Dorothy. Awana i tato whamasino atu, tū le whamasino i le atua. E whamasino ai, po a tato manuanga, sa whai pele lei pele anga, whamanua le atua. Amen. E te vai ai tu ai, I se whasila au, I le matalo so. Ai e te le loa e oi, le o tukotolo mato. Awa, ta te whamasino atu, I le nei whamasina I na o tau. O tā vita, I lona o langa tuai, o ia o le leo leo mā moe, a ina ua filifilia, o ia le atua, ua
avea, o ia matutu. One season, I know I was crying and broken. People saw a barren woman with no future, but God had already written another story. Today, she became the mother of a prophet. Joseph was betrayed by his brothers and sold as a slave in Egypt. Some people saw him as worthless and a forgotten person, but God did not forget about him. Instead, he made him a ruler in Egypt. O Peteru, I le tasi vai tau o ia o le whaiwhaiwa, a ina ua whiwhiria o ia, e lea tua, ua awea o ia ma apostolo. O ki tonga, o ia. She had a past, but when God finished writing her story, she brought salvation onto her family. O Esther, I le tasi vai tau o lona o langa. Sa ma tua oti o ia. Sa va ai ma lalo, ia le tō tele, ele ai, sana ma losi, ele ai, sana tulanga. Aina ua uma, ona tu siele tua, se mata o pufou, o lona o langa, ua o vea o ia, Good morning. My name is Prince. I'm a bit of a joker. I like making people laugh and bringing energy into the room. But even in all the laughter, God is still shaping my heart with wisdom and timing. He is making my humor something that can carry light and truth. He is still writing my story and he's not finished with me yet. Hello, family of faith. My name is Fessa. I'm two. Very sporty. And love joy and laughter. And God has shown me that even my personality has a purpose in His kingdom. My joy is random and being shaped for His glory. My story is still being written and He is not finished with me yet. Good morning, church. My name is JJ. I'm a confident and bold speaker. I've also been blessed with the ability to play music and to sing as well. But God's still not finished writing my story. I can't wait to see what He has in store for me next. Yo, Sakongumi. People see me as difficult, struggling sometimes, mucking about, but God is still writing my story. He is still shaping me, redefining me, and uplifting me. God is still giving me a purpose in this world, and I thank Jesus for that. I'm Izzy, I'm quiet and shy, but I know God has a plan for me. I pray you make me strong like Eddie. Hi, I'm Dias. I'm an introvert and I don't like crowded spaces, but God is still yet to finish my story. talo falava, o le ainga o le whātua tua, o lo ingoa e tala whātua. So se mea te anu ai, sa whai, e whai tio mai tangata I lo ulu wale. Ai awa e te whamasino mai, ai whamone mole, ia e te talo mai moai. Ia whanga ena, loa langa, o le whangalo le atua. Brothers and sisters, today we choose
not to judge. Not to judge. Today, we choose to encourage. To uplift. To pray. For our brothers and sisters. In our walk with Christ. One day at a time. One day at a time. Sweet Jesus. That's all I'm asking of you. Just give me the strength to do everything that I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Oh, one day at a time. Sweet Jesus, that's all I'm asking of you. Just give me the strength to do everything that I have to do. Oh, yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Kikia sa kupula kikia ni ala kuifanya yang usoko lolo makupesi makupua kai lo sunga la skol kai kome af kai la sunga mukai anga e koifa bopo wasinga ko se fumi ke la la na fio no kilo al puso koi waktu ko kikia ko ku mai fumai wa ka fi Olo mangaku ole maapia kapena. Mafkai yawa mfatkua. E pai ala selasi ole kanisia. Afkai ki akom. Afkai kele lava mo la kungalunga mo ma. Ya familia le kuwa yo ko aunga. Ufia mo yo ia. O mo ko wanga le mo ko wanga. Ole la Shopura makupesi. Ya, ai poi ya ora pesare vivi koi, e boa foi meio. Ya, olha la shopura makupesi, fa mo foi lá e fa fikai.
God is good. All the time. Jesus is here. Yes. Jesus is alive. In me. Be glad for Jesus. Praise the Lord. We feel the presence of the Lord. Fatasi te talo o whanau, whamtaraino re tanga o awa ona o aso whanau, o pese, mai lawa i tai au se o mai re taimi, o ori mau mata mo fie, ai mai se o matua a whanau. Nara whatinoino re tala, te mai o mau anunga re ingo re atua, o pati e tai re atua, whamu ina sua whao re atua, na sore tusi le feso o mta mua. Toru nei tusi e mai esi tanto whamarosi, o tātou vi ia leli. E wheso rom tāku mua. Tātou whaitau, whiawa wai mai whai upos furu lima. Furu ono. Masu mai fitu. A tātou whaitau whatasina, su lima, su ono, su fitu. E wheso rom tāku mua. A wheo mora o tusi say amen. Wha whonga mai ar whaitau ina o a whionga pa ia o tātou ri. Tātou whaitau ia. O whanonga rongo e lo tau whatua tua i le ri o Iesu. Ro o tau marofa i lau pa ia o marama. Me leo te le mapu ai i whaatai ona o tau. Tau saua o tau i lau tāu. Ina ia whoi ati ati o tau e Iesu o lo tātou i o Iesu Kirisi. O te sanai o nani mana. Le anana e o nani moto mai wharinga. Ina e o tau i lore le o ia. Ma su maru su iga wha molmore. Ia wha ai nai matau
le wingo le whamoe moe o lona mara mai. Wingo le whainga mea le nei o la o te whinga si mo le apaia. Wingo le si se rapa mo le manu. Tusa taula nusu tonu na whamalmore o lona tino lea o le tumu o le na te whakamuina mai lea e wheso e tonu whai pumonu wheso lom tau koe tonu tātou whai tau whaatasi sulfitu se e wha umanu tau whamalmore e wheso lom tau koe tonu tātou whai tau whaatasi sulfitu se e whaangata le nusu tasi tātou whai tau ia ia nofo mau ke riso i o tō roto i whātua. Ia mau a so, ia whakai me ne nofa. Ia whakai e ne ne o tō mātua mai a pai o ma. O le wino le ātele, o le umi, ma le roto, ma mau luma. Ia nofo ke riso o sisi e se e reinoa. Ia whātua ina o tō le tumu manapa le. Ia ia o le na te whaia o whaia o mea uma. Whaasisi rawa le manatu. Ia tusa ma le mana. Ia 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 le kākesi o ia mati tūrama uma. E whaapara. Amen. Mane lua kolose whaamulmoni. Tātou whai tau whaatasi le walu iwa manisifuru, a mulimuri lawa. Kolose lom tau koe lua, tātou whai tau whaatasi le walu iwa manisifuru. Tātou whai tau ia, ia o tau nei whaatangato tau ina o tau e se tasi. Tusa mare o tu matangata, tusa mare tau o mua le rana. A ele tusa. Wāro mau tonu ia, te ia le tumu. Loa whātoto ina fwoi o tō. O le matua o Kolosian tau o mo whai kusfuru iwa, ma le lua sifuru, tātou whai tau, i ia. Wāu whina ngalo e tō mau, ia mau tonu, ia le tumu ata. Ina ia whāle lia ia o mea malapa. Ia le lea te ia lapa i le toto o lona sātau. Ia Whaamania mai le tua ia le tātou whaamolomu, whai tau ia ngā ki o paia. Nei māso malawa e o atu le whaamavau lava, amene. Wāua whina ngaro le tamā, ia mau totonu ia te ia le tumu atotoa. For it pleased the Father that in all the fullness should dwell. A kolose lua whai pueiva, wālo mau totonu ia te ia le tumu umalawa. O le tua ua i lona tino. O le tai aole nei, o te fia talanoa i whaamanianga e fitu o le tumu atotoa o le atua o lo tonu o lona atali. This morning I want to talk about the 7 benefits of the fullness of God. Dwells in Jesus Christ, His Son. Fia tau tala i whaamanianga e fitu o lo whaamanianga e fitu e maua e tātou. O le tumu atotoa o le atua. Ua tu i tonu o lona atali. Paul proclaimed that in Jesus Christ dwell all the fullness of Godhead bodily, meaning the totality of God's essence is physical manifested in Jesus. Ua tu atoa e le atua, lona winga atotoa, ai maise o lona atoanga. Ua tu uma i tonu o lona atali. O lona ai ngā atua o le atua le tamā, le atua le aro, le atua le nganga paia, o le atua le tamā, ma le atua le nganga paia, ua tu uma i tonu o le tangata e tōtasi o Iesu Keriso. O le arau te whia tautala i ai whaamnianga e fitu, e maua e tātou. Pea whai tātou te iloa le lei, le tumu a tōtoa o le atua o lo tonu o lona aro. O le si winga whawhai ngō fia, the characters of God, His attributes, o na winga, atoa ma le atoa, ma lona atoanga, ua tu i tonu o lona ata li, ua tu i tonu o lona ata li.
Ai o te mana e whaino, ono le tuse e feso, mo le tuse kolose. Pau ia tuse o lea o mai ei le whaakuma lea, o le tumu. O le aina atua o le atua, o atua i tutonu. Ai fitu whaamarianga o te fia tautana iai. E maua mai le atoanga o ta maa leo atua i tutonu o lona atari. Fa mai upo Paulo ia Timoteo, a ia Efeso. Wa ufa longo i lo to fato tua i eri. Wa ufa longo i lo to wa rofa i lo pa ia. Se la pasene lo to fato tua. Se la pasene lo to talimo tanata. Ai ro ta talo Efeso. Ia lo fare atua e fai lo apu ia toto. Le nanga o le poto. Ma le nanga o le malama. Ina ia o tau i loa le lei. O le upuna sa wai o le fullness. Paul said, Ephesians, my prayer, that God will give you the spirit of his wisdom, the spirit of his revelation, to see the fullness. Ma foi le mea maua ele tumu. Ele maua le fatua tua. Ele maua le taringa o le apaia. Ai maua ina ua i atu e le atua. Le anganga o le poto. Ma le anganga o le whalinga. E tau te iloa ai. Ma tātou iloa ai. Le tumu a toa o le atua. Praise the Lord. Give a big clap for Jesus. A whaia tātou te whia maua le tumu. E tātou te le maua. Pe a whaape tātou te le ia te tātou le nganga le poto. Ma le nganga o le whaalinga. E whaafena maua le nganga le poto ma le nganga le whaalinga. E maua le whaili. E maua le whaili. Wa le nei whatua tua. Wa le nei le arofa le au ia. A mele misi a Efeso. Efeso, o le wingo le ngo Efeso relax. O le kale sia o nofo. Le aini ana pongi. Le aini te talo. Le ai se upo le to. Te loso se kale sia, le se upo le umi o so munu. Le umi. Au Efeso la. Efeso, the meaning of the word Ephesians means relax. O le me fai. Le te talo, le ana pongi, le foai. Le talia tamata le fatua tua. Ai fa mai le upo le apostolo. O te mana o ina I o rau tatalo, my prayer, that God will give you the spirit of his wisdom, the spirit of his revelation, to see the fullness. Ina I o tau I loa le iai, le ato anga o le atua. Ua tui te tonu o luna atari ai. O Yesu Cristo. Hallelujah. From Yama Mamua, the first benefits of the fullness of God. O le whamlianga mua le sau le Efeso mua fai pusu malvang. Ina I o tau I loa le winga, o le anga o le atoanga o le atua. Ina I loa I o tau le winga o le whamoe moe o tau wala winga. Ai mese ai, tātou te I loa le leia, I le mamaru. Le mamaru o le atua o roto tonu o lo nātari. And this is the first benefits of the fullness of God, the riches of his glory, inheritance in saints. Ina I loa I tātou le winga o le whamoe moe I lona wala au mai o I. Tātou te loa ai whamoe moe o tātou wala wina. A me se rātou o roto tui tofu. E le mawhai o na whai no wala wina. Se I wanga nāua e wa ai I atoanga. O le tumu o winga o le atua. O le tumu o le atua. O rona le lei atua. So se mea a sai le atua. Nā tai o sutasi whai po no fitu. A wawa tu ina mai a ta ua rau tama. Mea umo rava. E o o wham sinonga nena whai nei. Tara tuspa ia e le whai e le atua wham sinonga. Tu se ione. E whai e rona atari. O mea uma, o tu ina mai a rau tama i a ta. O merea. O aura o tu tonu a tama. O le tamara o tu tonu i a ta. Au tonga ai mai a ta. Tonga ai mai a tama. Wano o sauna i a whai loa le tama i le ramo. I le laurangi. Ma mai la rau kua o le whamlianga mamua. Tātou te iloa ai. Le mamaru. Le mamaru o le atua. Te roa leo ngā resi leo o le. Se wak tele fi patu tu.
O le anga le mena le atuanga o le atua. E controla i le atua tato mafufau. The fullness of God. That God control our mind. Ya me isi e mafufau son. Eu que no sakura tato e controla i le atua. E controla i le atua tato mafau. E controla i le atua tato mafau. Ale ngata fuia. O le leo le atuanga o le atua o ia ke viso. Tato te ino ai le poto. Le poto siri yase. Matala Paulo ino o mau ke viso. No ino ai le poto siri yase o ke viso. Le atua le ko tonu o lona ata. O lona ata li. Ale ngata fuia. O le sire me mana ia mo le meo o le funde o le atua. E te ino ai, e vatua i le atua le nganga le poto e te ino ai. E poro kalame le atua ia oe malafana. E te ino ai por kalame ia oe malo ainga malau whanau. O isi nā whamanu ianga i tonu o le melea. E te ino ai me o i tamati. E te ino ai me anga i ere tina ma me anga i ere tama. E te ino, pe whate te ino le tara ia iopo. La tara tu spaia. O te marore e fitu afe ma moe. Tonu afe kamela. Afe mo meo bobi. Lima se lau tama i sorfanua. Ia o ta bua le ile kisia. O ana au na o me upa. Fa mai na tala tamaloa. O aso uma tai to tasi wato su tamaki. E alu tamalore e fasi e tofu le mamo e me tamakiti. Ono e pui le toto le manu. Fa mai na tala io. E to sfuru fana mo. O aso uma e usu aio e tofu le tamakiti ma le manu. Fa mai na tala. Ina le ile anga la whanau i le atua. Ma i le atua, ina ne i wālea pēle anga pē te tēna whanau i atua e awa uma o le whaila o ngā waka. O se whate te ima. Tu sa po le ale o tamai te whaarate te tō. O lau tau ranga na wosi. Ai te awa mamau e. Tu sa po le ale me o le awa mamau e. Te romena tu. O lo tamai tia. Pāti whatasi tu ngani tu whate. Sau ala fale solo i mungore. Feo tiu mai. Nā mena tu. Mai. Lesa me. Ai na toi au mai uma koe restore e lea tu. Ai kero, nanga uma mai opu umore atu o umana whaia. Wai e loa por kalame. Wai loa. E loa e tātou le fullness. O le fullness o le atu ama. O le tumu o le atu o tu tonu o nā tani. Tātou te iloa ai por kalame le atu e tātou whanau. E te tātou te wawa i atu e oso esto mai tu lo fisa. Lo ia lesi fuo mai lesi, kiringi lesi, ave ta avasa lesi, sa marivali lesi moe lesi. E te iloa ai por kalame. E ato anga o le atua o lo ia. Lo ia keriso. The glory. Tātou te iloa ai le whaura i ngā mea le lei. Alo, tātou te iloa ai lea. Tātou te iloa ai le mamalu. E iloa e sere mana e sere mamalu. Salamo masani tātou, salamo suiva. O tala mai le rangi na mamalu le atua. Ai whaalia e wāni monimo ngā rue mao nā au. O le lāma le māsina mai whetuwha mai. E leini leo. E leini leo mea ia. Ai, walama wa ai atu e te iloa ai le lāma mamalu le atua. O le susuru mai o whetu mana māsina. Wha mai tala tu spai e leini leo mea ia. E Teresa Maria tuatara no mele la. E le pēr matangi. E le pēr whutitiri. Ai wha mai tu spai e leini leo. Ai vai ai le mamalu. Le mamalu, the glory. Matala tu spai e. The glory of God is in his heart. Ai o le mamalu o le tu e kutonga tala le leini. Wha mai o le mamalu o le tua. E kutonga le tala le leini. Ea, e ave tala le leile, e fola i e matutipa. Mela na e te koe makiwa sasi. E le matipa. A fonfoi le luka e fasu ipa. Wawa i runga le nango le. Wa e whau mai e tau fola tala le e matipa. Na wa e no tāwani. Wa e no whani. Wa mawara ngā rua. Enough is enough. And that's all. I don't want to tell you. E fola. E te tango e whangai oi tala le rei. Danga te te mawa inga. E te tongo e tala le rei te mawa inga. Ea. Whangai e te whasa o roto inga i mai. E te whamaro
pisa man. Te tanga atu te waso pula. Tanga atu fine fana. Te tanga atu iau manu. Fana manu. Aisia ona we whanga o ioi le tana le nei o le tua. O ia te miso. Se amen? E whakake le tua. Whamneanga runa rua. O le fullness o le tua e kesa mua. Foi na re fai tau aranga tātou taimi. Me tau le greatness of power. The power. O le mana. Whamai o le mana le whātu ina i baipangu. O le mana le na whātu ina i e le tua karisa. Nai to tonu ia tau tau. O e whātu tua. The greatness of power is already in you. E whamai na matuanga lue le atua. E whātu ina kariso i le mana. Le mana o le toitu. The power. O le mana o le toitu o le mea whanak sawhai. I tell one for that two room, and I 2 room on the mama. So the greatest power of Melaia, or the mana, it a loy at one. I'll make no why the fullness, it hour is a lima, in a yabatula nan or a poto, but a number of falima. The spirit of knowledge, the spirit of wisdom, and the spirit of revelation. Listen. Knowledge means information. Wisdom means you put information into action. Ai le tua whamatalanga te maua mai. I e whātino te le maua le poto. I le maua e tātou le nganga le poto. Tātou te iro ai. Le atoanga o lea. Le atoanga o lea. Tua mero na tau. E wheso tau suha. O lesi lea whamanianga. Nai sau e lau puwha mai. E le mai loa. Don't take no item mehr, don't take lay loa. Me tau le service is knowledge. O ila, e te no ai me lilo. E te no ai le sequence o le tua. E tātou te no ai me lilo o le tua. E te mole po, e whaare atu le tua i me lilo. O me lilo le tua, o me o lelo na loto, ro su e se whai hoi ai. Ai reso na me e se tangata. E reso na me e se tangata me lilo, te o watu mai mau. O mea lilo le tūngā roa le rangi. O mea sino le maa lolo raka tala mai. Ai a watu ia te oe, na e aru le tau isi tangata. Kusala o le sire whamanianga le fullness o le tua. E te ilo le sequence. Mana tua tofu tātou ma sequence. Sulu e anga sequence. O te reino fo ianga sequence a kala hoa ma te reino mofu. Wao fo e fo ianga sequence. Ngā fo e te ala mai e ianga sequence. E te mata yo tofu e ianga sequence. Señor Merino. Kabar manga yo mele asma. Ai lore ato. Lore. E te lo me di loro. E te voi fu fai lo ato mele rifi. Mele me tomaro, mele o fana. E te lo me. Ora me no pa, tu pe fa che te le sai, te le. Hello, ma tala tu spoia. O le ama sala mo no le tataru. To ma ya le tataru. O le ama sala. Ma lo kuna na fa i sa mo le. Perfetta. Ma se ni o ama sala lo le bana abo. Usala ai le tataru le asu. Claro, fai. Te nem fai mo se me no pe fa pe te le fina. Te le fina te le fa ma o te le fa ma o. Ai ma na o me lilo ma lo le tu mata. Le si me fai lo me lilo. Fai lo le tu me lilo tanga na te lo fa se na me pa ia ma me le. Na no to te tanga ta to te tanga te fi fai me fa sai le. E le me lilo e mo. E che lei non è sicuro le tu. Uso le o me lilo mo lo fi su se lo può avere. Ai su e non che ora fa poi in mamma taglia. Se me. Come si fa che lì? Andiamo non fa o le attuano le tua. Ma lo è fesso tanto molto meglio ya conosco. O fai un po' suiva. La lei un po' fa per il fatto muina o to le tumu.
Ia me ta ole fullness, ole overflow. Una nessa. Kusa tau te ino ai overflow o mea le atua. Ole overflow, kusa ole ipu le wasa saa ele vale. E se saa kua ai masaa me kusa o tau masua sua. Kai pei ole upule ole overtake. Kusa ne te alu le motorway. Ai wapu le taa vale, overtake lau taa vale, ai alu lupa. Ole tala na le atua i te te no me lua vale. Mai a fai ko ki fa ro mo le o fai la e overtake o ko me ta fa mo yang ko so le te o fa mo yang ai mai a fa mo yang o no o le fa na ha fi mai ko ma lo mai le ya ko so overtake me o le si na le fullness o le si le benefits o le si le fa mo yang ta o le ato ang o le tua e overflow me te fa ya you never hunger you never thirst you never empty e te le ngau Kere ngau i me whare hanga. E te tumu mai ai i le skautanga o tātou, i le kere la maka le amaka. E iro ka kou, e kong o si kere siano. O si kere siano le o mai i le ira. I le amaka, ai o olo i ai. E iro ka kou, e kero o Kusa e nei ala makam, ai ngau kona ala umako e kifa wa aku. Kusa ngā mako sa mga ala. Wale kifa ko, wale. Ma fua mai wai. E kere empty se mea. O i ne mea ka o kefu. Alo kero e a overflow me, e ke ia oi mea rofa lea tu. Vai, ia e maua sa mea rofa i mea rofa lea tu. O mea rofa lea tu. Me alofa tama, ngai wama sulua. O le perfecta, o ki a kongo, pa fe kaya pese ki a kongo. Ma ngai o pese fukua a ongi. Malora watu. Pa fukua, wai me alofa tama. Ese me alofa tama. Ese me alofa Yesu. Ese me alofa le ngana pai. A mumoko nito ta sulua fai po fari mauna. Mata nasi me alofa. Ai tasi le ngana. E matarasi foi wa tasi le. E matarasi foi le mamana. Ai tasi la vale tu olero matua na lue i me uma i tangata tai to tasi. O na rofa la tama, lai roma sule, tau na mau ele kalesia. Lai fai moma. Ole perfetanga, ole tiakono, ole awa poai, ole pule, ole fai na rofa, ole foi mea. A me rofa keriso, ole apostolo perfecto fai unia fai aonga. Fai fianga. Me arofa le nganga paia, o le upo le poto, o le upo mamalama, o le tau futonu, o le sua nganga, fai ngā vena wha maroro mai, tau tala i ngana pufutani ba wha mutala ino ngana. Ai, ai lora fullness o le atua. E maua sa me arofa i mea. E overflow o i mea. O le ana me arofa e wakupe ale sai. A fe tato i loa, e overflow. E kele matiwa i mea fale ngana. E kele empty. E ia te ora rofa whamaro ora. E ia te ora rofa tua ngana. E ia te ora rofa rea. O le tautai i ngana. So se mea, mei, o mai e mō tātou. E leo komeki ngā maua. E leo komeki e tongi le tau. If you want to become a disciple, you must pay the cost. E te tau ona te tongi le. Te tau ona te tongi le. Te tau. Ora mea rofa. Tau o tuna mea rofa. Aua. Praise the Lord. Whamnea no na lima. Efeso tonu foi por outras coilua. O le fumalo na rofa le, neu fai ngere fai. Nai foi por outras. Whamai e tātou te fumamole worship. Tātou te evatu ere vi inga ale kāresia. Ia, kero. E whai lau tāna le manuira lo, e bese. E fofo isi pese. O te le seru tātou o roto. Lau i nei na watu i pese lau whauna. Lau vai whenua tu i whanu nau watu i nei. O no sa i ringa tu ina ma tātou umaraka o tōma le kāsi. E la le worship la le, tasi la le me tātou te ino ai ato anga. E sauna mai, ai maro ro le praise and worship. E a lesa i te moni mo le praise ma lea. Na la uma tā rita i asau. Ia, i pawan mena tātā i ingi atu le, o le ingi a sunga i a ni. Tole ale ai o i whanga. Ai ese tala. O no le maroso le ingi.
Ma fa winga, o fa a fa le fa winga fa. Ai a fa winga ta to pe. Te vai le te fa pe la ngi. Haleluya. Tu ka fi sa fa no mo mai fa wa ya lu ma. Ma fu mai o no o ato anga ta ma. E o tu ko no na ta. Lo na ta ni ba se pa ti le le. Pero no mo fa na lo le. Era ka to me tu si le su nei. O le sile me tātou te ilo, ele fune so le tua. E te le to e tau tala i kuputu. Te le to e tau tala i kupu e maafua mai ona mo meo itu. Maafua mai ona mo meo tupua. Tātou te le to e whangaina. Tātou te le whamatana tus whai e whamai o merea. O a Yesu e vei o io le ulu o li siri umana. Lo fai pule. Tātou te le to e manatu me tā upo le lau rangu. A tātou te manatu me tā upo ke riso lai ea. Tātou ke riso lai o le pewe ono. Salmo. O le whae o lima. O whato tua. Papasonga li vaimana ngāna pa ia o toi tua o te mana whaasinonga e whaavawe ono. O me tā upo ngā ke riso ai tā whai whaatasi na tūla kono e a kone rofa. Era e o tātou i le rofa. O le fune so le tua le tono no natari. Tātou te le toi tara noi uku tō. O le mo meo whangongo o whine wale matua o kule a tōu. Ia Timoteo. Timoteo! Wai no e mo e se tangata ma le whātua tua. Mo Timoteo tau koe whā. Wai mua saunaro. Wai Timoteo! Wai no e mo e se tangata ma le whātua tua. O ma rosi o lo tau tala i tau koe te moni. Wai tau tala i ngana o whine wale matua. Mo e se tangata. Lea lawa mai whamoni ama lea. Ole atoanga leo ke riso, lea lawa tuto. Tātou te lea koe tala ai upu tō. Ai tātou te tala i le upu lea. Ole tua masa pati lea lea. Wha uma le whamnianga muri. Ia ona whaasifo leo tālu ko lea. Kolose mo mofo i koe rusfuru le whaitau ane. Whamnianga muri tātou te iloa. O le meta o le reconciliation i o le toto. Tātou ke maua ai le to reconcile e koe whaakasia i tātou. Ma whaalelea i tātou mai o toto o le sā. Sā tau whamai mo whina ngaro tama. E tū to tono o nā tarilo na tū. Ina ia whaalelea i ia mea o le langi ma le loa. E ala i le toto o le sā tau. Le kalesia. Tātou tala lea mānei. Lau bātua le tala lea. O le tala le toto. Te no oe te lo me, o me fai tātou. Fai tātou me, fai lungo le toto. E peis lungo le fata fai tau nanga. Langa ele fai ma muu le fata. No, se ilonga e watu le toto. A fai la me, fai uma me lungo le toto. A leia sa umanga na apostolo le fono fai fai wana. E le aingi loko Maria ka sulima kāna. A loko Maria vele poku. Te rā toto ke riso, disgusting e me. E tau e tāi e kuara na maniwa no ngaka. A whai mea mei kai lima kāla, leo kāla ngani anga ni whiwhiata. E pēsi mei runga. O resi mea tau tia i mea leo toto. Le rā reconcile. Ma mea tāna dusi le. Mea tāu wai leo mai roto. Le i mongori anu tāu mua mua. Pa mea tāna i anu. A maa futa whaatasi tātou le roto. A la saure tangata e ngasala. Ke lea ang sala. Pagkaulia ko mga mali, mga masaan toto. Fa may lang ka ngayon, mo yan ta koe whāno na whai koe ono fitu bani. A mafuta tātou e o i le maramara. Tātou te sāwa bali i le maramara. Ai unu whare mai tangata o sau mare a benga, mare ang sala. Fa mai, o longa wheso o tai mai a o aru ringa. O longa wheso o tai mai o aru porkalangi. O longa wheso o tai mai a o e te tui au tapa. Fa mai na tala tuspaia, a o alu e sauninga. O mafuta tangata e marama. A tangata e sau ke lele ang sala. O na ngai oile o le mano le toto. E wha mama ai e tangata le sau. O na umare o sauninga. O wha umame le tua. A tangata le. Ua foi. Ua pēm palasi a prens. Ai me monota. Ai sauni te mafatia. E ke mai. Wai whare tonu. Wai resi si a totua. E ia sasi. Onga o sasi o sasi o sasi. E ia le mea tuka. Awa tano whanau whare le maa ngaro e mea whare.
Ai sau le loto. Ia ngai makui. Ko ngeti mai a sava vali tātou le mara malanga. O le tangata le sau e mafatia. E ko ngeti a pia o e le te vivi. A whai te tū e ke le vivi. A whai na e ke le ata ata tangata. O le tangata tu e fwoi ai o no matou. Ile ko me nata. Ala ko e fwoi mana kisau. Ai sa ta tau na whamama. Langa tau na tofu mai to toi. Ona tu ala tino ke riso e le ma whai na aru le u. Wato tero ke risiano. E tari tonu le u. Ai le tari tonu le tino. A le fia ala le tino. Ofo le fale. A kan kongu ya ke riso. E kere vai e koe sa fia wa ke kuri na rongo. E le ma whai na aru le u ai kuri kiko. A to tero ke risiano. A le fia. Ngofo ale fale. Ese e ikari kiko. Ai fa ke me ko ai ko kari kongu ya ke riso. E kari kongu le u. Ai le kari kongu le tino. So le o fa kasi le. O eu fa kasi mai. Mai tino. A saura ka po uso le a saura. Te noi e ko e foia. Se ke vai ke o ki fa mai o sis. E fe te no. Se te no. E fa ka lo fa mai le ke lo mo kwa le ku fe ko. Se o fa lo mo ku ni do ko no pa i mi lo. Se o ko va ya lo. Se ke o tata no. O fa ko ina. Ngaru le no fa ko manu bia. Ai sa no le manu. The power of the God. The power of the God. Ole marosi ole. Ole toto. The reconcile. E ma fai o nga mafuta. Ole kuna na sa vai mo mo anu ta mo. E fa ono ta mafuta fatas. Mafuta fatas. Mafuta fatas. Mafuta fatas. Ai no mafuta tai to tasi no por fa. Dai mafuta fatas. Dai ke mo vai fa ma lo nga mo vai fa ma mai. Kare fiare, ke no fa au leo le tala le dei mo ta. Wa mai mo ta ko familia na te maua. E ala ile ato. E ala le funne so le tua. Tua tu I to tomo lona ta. E wa mai tu se colosse mo ta to. E le ga paulia. Ai mo le tala no atu tu se feso ma colosse. Ai mo atu me ta to te loa. E a fa pe ia te ta to le nga mo le koto. Malengango le farima wa no sekiro fa to. Sekiro ko si no mo la boya. Afa ma yo la ta. Ya va tu le mango. Le mango farima. To te no ai ya to anu le. Wa tu I to tomu o lona ata. E ara o ta se mai to to le mo. Wa manu ya ai to. Thank you for inviting us. Yang tele mana vivi atu oi lui. Dire fifi ai fai atu pe sabtala. After it. Dai lo lo. Ele after it talo. Família sua fora tu oi. E família tua tamaya.